Pano tikupasirani zomwe Gogoyu anayankhula ndi Chakwera zokhuza njala ndipo khalani pompo kuti mumve nokha zomwe wayankhula Gogoyu. Pamenepo ndithu president kucheza ndi Agogo amene nyumba yawo yayaka ndi magetsi tsiku lalero kuno mudzi nyumba zonse anamanga pano anamanga ndithu yandika magetsi ndithu kuyaka ndithu nyumba magetsi kuno ninkatekati kwambiri kumudzi monga tafotokoza mucha tikafika pamenepa pa Ngabu nditi mafika malo ena amati nanso paso jinipo ndikupita kutsogolo ndi kota manja nditi mayenda kuzafika malo kuna amenewa anduna amatola komanso kuona phungu wa nyumba ya malamulo wadera lino amenewa nawonso tikuona dali pompano pamodzi ndi akuluakulu ena ndithu achipani cha Malawi Congress tikuona mbali nayo kuli First Lady ndi amatola akuoneka kuti akufotokoza ziwiri zitatu mbali naye amayi amene avala salu za chipani cha Malawi Congress amene wandithu akuvina kusangalala ndithu kuti president ali pano kuti kuno kusangalala kuti anthu akuno tsopano mdima wa zowala kuyambira tsiku lalero ndi padakali pano president akuone amayi amene wakuimba tingomva nyimboyi pamenepo ndithu president atsiriza kugwira ntchito imeneyi atatha kuona pamenepo pana kufuna akwere galimoto yawo zoyeza kuti amaliza kugwira ntchito imene amazagwira kuno mmawa uno ntchito yoyatsa magetsi mudzi muno mwa Nguluwe. Tikuona pali transformer imene ikuoneka pamenepo ndithu imene ayika kuti ithandize madera onse midzi tikuona kuti transformer ndithu ndi imeneyo imene ayika kuno kuti ithandize pa nkhani ya magetsi imeneyi kotero kuti anthu akuno ndiye kuti ateremu zawo zatheka. President akukwera galimoto kuti achoke malo amenewa ndi secret mwachidule kwambiri waona zotani magetsi abwera ndipo anthu ali ndi msangala moti mpaka nanaonetsa magula osiyanasiyana kuti president nawo anatha kukhala ndi mpata kuti aonere kutsimikizadi kuti anthu ade ali ndi msangala kuti abweretsera magetsi. Secret president akhachoka malo ano iweyo ukuona kuti nzofulika bwanji kuti kumuzingati mozimira magetsi ngati ameneyo. Magetsi ambweretsa chitukuko magetsi apangisa kuti anthu apange mabizinesi ena osiyanasiyana mababa shopu kazipanga mabizinesi osunga nyama freezers zimene zitsenza kuti azitha kukhala ndi ndalama zina pakhomo pawo zoti miyoyo yawo so ipita patsogolo. Tathokoza kwambiri secret amene ndi mtolankhani wathu kuno secret Segula padakali pano galimoto ya president ndi imene kuchoka malo ano ndikuti akachoka kuno akupita kwa storage kumene monga ndafotokozera mucha ndikuti abwereranso munsewu watala akhangata kubwereranso pita kwa Ngabu ndi afikano malo amenewa a storage atagwira ntchito ndithu ziwiri zimenezi padakali pano zofunika afuna akagwiranso ntchito ina kumeneko. Ineyo ndifuna ndipatsire mzanga
Thokozere Zalira amene ali kumeneko komanso ndi mtolankhani wathu kumeneko kuli Blessing Seruka ndapasire kumeneko kuti apitirize kutionesa kumeneko kuti zotani kunchonga chokuti kukhala zotani koma padakali pano a president ndi amenewo ndithu aku mgalimoto yawo kuyenda pang'ono kuchoka mudzi uno wa Nguluwe atagwira ntchito imene yofunikira kwambiri yoyatsa magetsi amenewa kwa nthawi yoyamba. Uli banja se? Ndi bwino gayi. Zina lako nda? Frederick Ganizan. Nda? Frederick Ganizan. Kuno kwabwera magetsi. Wasangala bwa? Ndasangala mtima wanga kwambiri. Wasangala kwambiri? Mtima wako akhala m'malo? Yo mwanga ati mwana zikuthandiza bwanji kuti magetsi ayaka kuno? Zinthandiza vrage kumakhala chindima chachikulu. Makhala chindima? Ndiye pano kubwera magetsi? Abwera magetsi? Ndiye wasangalala? Umaphunzira kuti? Panyamitala. Ndiye magetsi akuthandiza bwanji moyo wako wa tsiku ndi tsiku? Anthandiza chifukwa chake ine timanga umasweka mtima kwambiri. Umadandaula uli maguna kuti ndima? Kuziwerenga kwambiri pa magetsi? Very good. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndi mmodzi mwa achinyamata kuno amene akufotokoza kuti ayi chifukwa chakwera kwa magetsi amenewa ndiye kuti awathandiza kwambiri. Tabwera na mayi ndifuna ndikuone tathamangani. Tabwera na mayi. Amayi ena ndi awa, amayi tikudziwa ndizina lija? Ne Fine Stalo. Magetsi abwera kuno mukumva bwanji? Ndilosangalala kwambiri foti kwathu kuno kwawala. Kwawala? Uyo muzali bwanji kulibe magetsi? Sikumaoneka bwino iyayi. Ndi apa pamene a president abwa zatsegulira zimene zizi tisangala kwambiri. Masangala? Muzimangana uchani magetsi amenewo? Chituko yosiyana. Chitukuko? Chabwino ndathokoza. Zina jamananda? Fine Stalo. Ndathokoza kwambiri mayi. Zikomo. Ndathokoza ndithu amene wandi mayi Fine Stalo. Tufani chese ndi amodzi abambo. Abambo tabwerani? Tabwera na bambo. Ndimafahamu tayima up. Ndifuna ndikudziweni zina lija ndinu ndani? Journal. Ndani? Journal. John Ali. Kuno kwabwera magetsi. Mukumva bwanji mtima mu? Bwino. Mwasangala bwanji lobwera magetsi kwa? Kwasangala. Tayankhula ni chisena chabwino kwanga chiwa chikuvutani. Chisena tangofuruza ndi kuti mwasangala motani patabwera kwa magetsi amene. Ya tasangala kwene mtima wonse mena abwera magetsi. Akuthandizani bwanji magetsi amene? Ya tithandiza kuti tiwoneramo. Muzonera? Nyali? Zikomo kwambiri. Ndathokoza. Amene wandithu ndi amodzi amene tapeza kuno anthu akuno amene akuti asangale fatime kuno kwabwera magetsi tsopano. A president anyamuka kuno atatha kuyatsa magetsi amenewa mutha kuona kuti ayi nthambo za magetsi zimenezi zayenda midzi yonse yakuno kuzungulira kuti anthu akhale akunikira magetsi amenewa. Ndiye padakali pano ndifati bwezere tapasa nzathu aja nakamba kuti kuthokozere Zalira kukutentha kuno kuchikwawa kwambiri kwa Gabu matentha kwambiri mwina Malawi yonse kuno kutentha kwambiri kukutentha ndi ndimene zilili padakali pano tapasira mzathu Thokozere Zalira kuchokera kwa Soligini kuti apitirize kutionetsa kumeneko pamene a president akhala kufika kumeneko posachedwa apa fati kunoko anyamuka. Maso ndimene IMBC anachitira ma-interview ndi anthu makamaka akuonesapo kusangalala kwawo pakukhuza kuti m'mudzi mwawo mwabwera chitukuko cha magesi. A president akayasa magesi kulowashire pamenepa pa Soligeni ku Chikwawa